Tom chun gapís a haint gapís is scríb mé le daoine an céad ceann ná phort agus just chur mé anam just cúpla nóméid ó hin Kingsfield House teach a bhí grumlan fadó agus an sin ceann scríb mé le haid cara a bhí gom Dara a hÉireann Clark fuair sé bás 2023 agus tá sé ar bharm Dara's tune. Sheinm.